tērā hōtaka i whawhai āpiti tū ngā kaiwhakataetae. Ko tētahi i hinga i te hinga o hoki korenga ki muri, o hoki ki te kāinga anō hoki. E aroha ana tā tātou tangata a Hikurangi i waimārie ki ngā NFTiki e rua, heoi kāore ōnā pūkenga ki te tākaro tautōhito nei i eke. Heoi ko te pākiwaha o te whare ko Taylor i kī ko ia kē te hautipua o te tākaro nei, ā, i whakatinana ia i aua pahupahu rā. Kāti ake e hika mā, tahuri mai rā ki tēnei marau e whakahukahuka nei i te huare o waha, e whakawerawera nei i te kapu o ringa. Inā rā, ko Eke Panuku tēnei e rere arorangi atu nei ki a koutou. Ko Te Aorere Pēwhairangi tōku ingoa, ko māua ko D'Angelo Martin, ā koutou kaiwhakataki. Me te aha, e hoa, Kua hoki kē ētahi tino toki ki te kāinga. Āe, e tika rā e kara e Te Aorere, kua puta kē tētahi o ngā tino toki kaitākaro kēmu o roto nei i te haka taetae, arā, ko Hikurangi tērā. Hoi nō, he tino tohu tērā e whawhati ana te porohita ki waenganui i a rātou. Mātua rā, kua tae te wā kia hoki atu au ki te whare te tūtaki ki ngā kai haka taetae. Tēnei ata i oho au, ko tērā, tērā wairua tonu kei te āhua heke, heke haere, i te mea kei te whakawhāiti tō tātou nei whare i tēnei wā tonu. Ia rā ka wehe tētahi tangata nō reira he taha e rua tāna me kī. Wairua, he wairua harikoa, he wairua āhua kāre i te tino pai i te mea kei te te wehe ngā tangata e so yeah. Mōrena e aku porohi. Mōrena. Me mihi kia tika ki a koutou te hunga e ora tonu ana i roto i tēnei haka taetae, ki te hunga i hinga, Later Bob. Catch you fellas up. Nā, he wero anō kua hakaritea mō koutou mō tēnei rangi. Ā, erangi, me hoki kōmuri ngā hakaaro ki nanahi raka. Ā, i a koutou e tākaro i a Street Fighter, me mihi ka tika ki a koe e Taylor. Nāu anō i kapo i taua wero. How does that feel? Good cuz, good. But I know that there's a bit of a target on my head now, so cuzzies get a bit clapped up, their feelings get a bit hurt, so it is what it is, cuz. Okay, okay, You know. okay. Nā, ki te tangata nāna i kōrero Māori, ā, nāna he wairua Māori, ā, o roto i te wero inanahi, Moirimana. Pēhea te mahi inanahi rā, bro? Oh, ā, i tutuki pai ngā mahi, Kei konei tonu au, kei konei tonu tātou, ā, nō reira, ā, hei te mutunga o te rā, ā, ka wehe anō tētahi, ā, ka aroha ki a ia. Mm, mm. Heoi, ko te wero mō tēnei rangi, ko te kēmu ka tākorohia e koutou, ko Rocket League. Rita. You sound hesitant. Bit mamae, cuz. Why is that? I think ehara i te mea ko Rocket League tētahi o aku tino kēmu nō reira ākuanei ka kite. Mm, mm. Oh, well, me huri ka tika ki ngā whakamārama ki ngā ture mō tēnei wero. Ko te toa o te whakataetae NFTiki ka whakawhiwhia ki tētahi NFT motuhake. Ko ngā wero NFTiki katoa he rerekē, nō reira kāore ngā kaiwhakataetae e mōhio he aha te aha mō te roanga o te whakataetae. Ā, he wā tōna ka whai hua, he wā hoki tōna ka whai pirau. Me te aha atu anō, he NFTiki atu ka tukuna ki te kaiwhakataetae ū katoa ki te reo Māori. Heoi anō, ka kite atu i a koutou ki te taiwhanga hakataetae o Eke Panuku. Te wā i mea mai a D'Angelo ko Rocket League te kēmu, mōhio pai au, katoa au te, te wero. Ā, nā te mea i whakaako a Hikurangi ki ahau ētahi pātene hou, ētahi pātene e kore nā Pratis e mōhio, nā reira āe mōhio pai au ki au tēnei. He aha ō whakaaro mō taua tūranga tuatahi? Mēnā ko au ka moe ana kōrua nē, ka tīpakohia a Taylor. Āe, āe. Ahau hoki. A koe hoki? Koira oku whakaaro hoki na te mea he tino koi ia ki te tākaro i te. He rongo pai tērā i whakaaro i pōhēhē au i hoa kōrua. Oh, ki te noho au i runa i te taiapa enari mēnā kei te tono rātou i a kōrua, ka kōrero, ka kōrero, enari me me āta mātaki mō tēnei ki a Dom. Ai. Ki ōku whakaaro ko ia te tangata tino atua i tēnei kēmu. A Dom. Ai. Kōrero my bro. How we feeling this morning brothers? How we feeling? Feeling good about Rocket League? Oh, not really. About you Cuzzy? Ki au ētahi pukuna i whakaako a Hicks, nā reira, ki ōku nei whakaaro ki ahau tēnei kēmu. Saying that, who do you think's got game? Who do you think's got this? Kare te tino mōhio i tēnei wā tonu bro. Te āhua nei he, he nūpi te katoa o mātou. Ehara i te mea ka tākaro i tēnei kēmu i ngā wā katoa, so yeah, e aua. Here's one more question for you fellas. Let's say one of yous get up there, who yous gonna put down for elimination and, knowing that we got our bit of alliance going on, is there gonna be a bit of tattooing, a bit of tampering between us, cause I hope not. I saved yous all yesterday, so I hope that when if we get into today, that one of you brothers are gonna keep keep word, cause I'm keeping mine. So, who's who's going down there? Ko Ranihuna, ko Moko, ko Taiwera rānei. Te kaumātua. Kia hai. Why is it? Why you want, why you want the break? I reckon he's just a bit of a low key fella, eh? He's doing pretty well. So inanahi rā i hanga ai a Porohita mātou ko Hikurangi, ko Rangihuna, ā, ko tāku ki te tokorua rā, ā, mēnā kei roto au, kei roto hoki koe, he aha ō whakaaro? E whakaae ana au ki tērā, ahakoa e pīrangi ana kia noho taiapa, ā, ka piri mai ki tō taha brother. Sure. Engari, koe anake. He aha ō whakaaro? Ōku whakaaro? Oh, kare au te tai i runa i te taiapa. Kare koe te piri mai ki tēnei Te piri? porohita. Oh, ki te noho i te taiapa, engari. Te ope. Kare au e hoatu te wero ki a kōrua ki te haere i reira, nā te mea, kare tērā taku āhua. Mehemea i a koe te kōwhiringa, ka piri koe ki tēhea rōpū, te rōpū pakeke, te rōpū taiohi rānei. Ko au te pakeke. Me moe ki te kāinga, nei mehemea i a koe te kōwhiringa, nui ake ngā rangatahi i ngā pakeke, nā reira, me, me whakaaro koe ki tēnei. Maumahara au ki ō kōrero inanahi rā, ā. Mēnā i a koe te kōwhiringa, tēnei rōpū, tērā rōpū rānei. Kore he rōpū, kore he rōpū. Kua poroa te taiapa, karekau he taiapa. Oh. Ki runga au i te waka rererangi. Oh, e te wānau titiro ki e te huna ranatahi e pakanga i runga i te whenua. Nā reira, e noho taiapa tonu ana koe. Ai, nā wā katoa, ko te mea nui, ko tōku whakaaro, ko te manaaki, te wanaunatana, ka reo pirangi te, you know, tono atu ki a koutou. Engari mehemea i a koe te kōwhiringa, ko tēhea rōpū ka piri atu koe ki te He kōrero nō Taranaki, rōpū pakeke ki a kaua e mātou rānei. whakarangatira i a koe anō, nā te mea, ko tērā te take ka hoatu ki ngā atua. Kei te whakaporohi koe i a koe anō. E noho taiapa ana. Āe, e tino pai te taiapa, nā te mea ēnei, ka taea koe ki te mātakitaki i ngā taha e rua, ka, ka taea koe ki te noho puku whakaaro i ō rautaki me pēhea ka noho koe ki tēnei, me kī, te waka taitai. Ka noho tonu au i runa i te taiapa nā te mea i tono mai a Moko, E, kare tēnei te wā ki te noho i runa i te taiapa, me wiriwiri koe, ki te tū koe i te huna ranatai, te una pā ake rānei. Kōrero au, kao, ko au te pāpā, ka manaakitana, kia, kia whakahua tō mātou nei kotahitana. I ngana au ki te pakaru i te, i te ataata o te tangata rā a Rangiuna, ka pātai atu ki a ia, Bro, ko tēhea rōpū hei whakahoahoa māu? Ko mātou, ko māua ko Taiwera, ko te hunga pakeke rānei, ko tērā atu rōpū, inā hoki e noho taiepa ana a Rangiuna, kāore tētahi whakautu i puta mai, ko tāna ka noho taiepa e hāneanea ai te noho, Ā, koirā pea te rautaki, ā, e ora tonu ana ia ā mohoa. So yeah brothers, I get through, I'm gonna knock either, I'm actually gonna probably pick Taiwera cause he's he's another undercover, he's undercover, quiet, right, right. sort of sits in the middle. So yeah, and I know he's got game in other areas, so I'm trying to knock him out. Not So I got sticks next game because I know that we all need we need to practice. We got to try and make sure that we're in that top lead. So none of us are up for elimination. So as soon as yous are finished, give me the sticks. I need them. Right. Big time. Bye. Yeah, I tēnei wero NFTiki ko tā ngā kaiwhakataetae he tākaro i te kēmu rongonui o Rocket League, he kēmu poiwhana. Tōna poiwhana nei. Ka tū takirua ngā kaiwhakataetae, ā, ka ngana ki te whai i ngā piro nui katoa i ngā mēneti e rima. Ko te tangata nāna ngā piro nui katoa te toa, me te tokorua nā rāua ngā piro iti katoa ka poroporoākitia ki te kauhanga pai tū, pai hinga. Nā, koinei te wero o NFTiki tuarima, arā ko te kēmu, ko Rocket League. Nā reira, tama mā, kia rite mai, toru, rua, tahi, tūku! Āe, e hika mā, anei te kauwhata whakataetae. Ko ēnei hoa pūmau kua huri hei hoariri i tēnei te tukinga o te kāhui tokoono o runga. Ko Moko e tuki atu ana ki a Taiwera, ko Moko kei te waka kōwhai, ko Taiwera kei te waka kahurangi. Ko tā tātou tukinga tuarua kei waenganui i a Irimana kei te waka Karaka rāua ko Dom kei te waka Kahurangi. Me te aha ko te whakamutunga o te tokorua, ko te kāhui kaumātua arā ko Taylor kei te waka Kahurangi rāua ko Rangihuna kei te waka Whero. Tēnā, ka kite ake tātou, nā Dom te ika i te ati, me te aha kei te pā ia i te pakihiwi o tana hoariri e kī ana kei te pai e hoa. Kite ake tātou, tēnei tokorua. Hei tāku i mua rā, te kāhui kaumātua, he menemene, he harirū, me te aha, ko Taylor tērā, ka puta tōna ihu moata tōmua i tēnei tukinga. Haere au, te ruma pātū, pāina. Ā, moko, kei wareware te kimo e hoa. Āe, roa nei ia e kore nei e kimo. Dom, whakatika nei kia whakawhānui i tana āputa. Te meke o tērā Steve. Kare e tae ki te pā tō mā te pōro. Ka kite nei tātou, tēnei tokorua, tahi ki te tahi e haupārua ana ngā tatau i waenganui i a Taiwera rāua ko Moko. Me te mōhio anō, ko te tangata ka hinga e haere ana ki te kauhanga pai hinga. Kite ake tātou kei mua a Dom mā te piro kotahi. Tēnei tokorua nei e āta kanohi hōmiromiro ana. Me te aha, tahi ki te tahi e haupārua ana ngā tatau. Oh! Toku mea tuatahi. Kāore he paku kupu, he paku aha, he paku kare ā-roto ka puta i tēnei tokorua. E tapatahi ana ō rāua ngākau I tēnei mea ki te toa me te aha kua piro anō a Moko, he menemene kei te kanohi. Whirio anō ki te haere mai. Haruru ana te taiwhanga. Whakatika nei a Te Irimana kia whakakūititia te āputa, kei muri ia mā te torupiro. Heoi, ka whā ai i tērā, kāo, kāore i awa. Ki te haramai a Ranihuna, kua pā te pōro kei hea Goose, e te raki, oh, e hoa, kei hea ki te pana te pōro. Koinei te pakanga nui i waenga i te tokorua kua puare mai te āputa, me te aha, ko te ihu tērā o Taylor ka puta ki mua. Āe, kua kēhi te āhua nei, ko Dominic te toa o tēnei tukinga, ko te irimana tērā ka hītengitengi ki te pae o Paihinga. Hey! Āe, e menemene ana te tokorua. Āe, ko Rocket League te tino wero mō ngā kaitākaro nei. Tēnā kia hoki atu ki ngā kaiwhakataetae kia kitea ai ō rātou piropiro. Kua ea te wero NFTiki tuarima, arā, kei a mātou he toa mō Dominic. Killer, koinei tō wero tuatahi kua kapo e koe? Ko te tangata i hinga i tēnei wero, ko Irimana. He mea pai tēnei kia kuhu atu koe ki roto i te taiwhanga paitū pai hinga chief. Ā, kare aha ki ahau, ā, tono, tonoa mai tētahi atu māku ia e wepu. Mm, mm. Tom, kei a koe te mana kia tīpakohia ko wai atu Ka hono ngātahi ki a Irimana ki roto i te taiwhanga paetū paehinga. Ko, nā te honohonotana o tātou tokotoru ko Iri ko Taylor, ā, ka tīpako au ko Taiwera. Me hoki koe porohi. Kāore he kupu. Ā, nā, karekau, whai muri ake i tēnei, ko tērā. Koirā noa. Awa kōrua mā. Me kuhu atu kōrua ki te taiwhanga paitū paehinga. Kāti, e hika mā, ka kitea ana taku kanohi e ngā kaiwhakataetae ehara i te tohu pai. Inā rā, he tohu kua eke rāua ki te wāhanga paetū paehinga. Ko te tangata ka hinga, e hoki ana ia ki te kāinga. Te Irimana ka tīmata ki a koe, e hoa, i ahatia? Ā, he māmā te whakautu ki tērā pātai, ā, i wepua pai e Dom i ahau, ā, nō reira, kei raro au e putu ana, ā, akuanei ka kite ko wai ka tohu. Āe, e hoa, Taiwera, ko tō wā tuarua tēnei, e pēhea ana ngā piropiro? Pai ana. Pai noa. Āe, iti te kupu, nui te kōrero, kāore au e whakatōroa i ō kōrua āmaimaitanga, tēnā, noho mai. Āe, kāti, e hika mā, te āhua nei kua kōwhiria e kōrua ō kōrua kapa me ō kōrua waka, kei te rite mai? Ka pai, rima, whā, toru, rua, tahi, karawhiua! Āe, nō reira, kei te titiro a Taiwera, me mea kei te kā ana pārongo, āe, kei te kā e hoa. Kua tirohia hoki ngā pūhiko ki roto i ngā rau mamao, nō reira, kāore kau he takutakunga. Te irimana e arotahi ana. Pērā ana hoki tana hoariri a Taiwera. He tangata iti te kupu, he tangata iti hoki te kōrero, engari ko te urupounamu kei te ngutu e tārewa ana, he iti rānei ngā piro. Whanga! Ai! Oh, papa! Āe, kei te māturuturu te wā. E haupārua tonu ana i ēnei mēneti tuatahi nei, kore ki te kore. Kei hea taku karetao? Bro, e koretake taku karetao. Āe, te irimana e kata, nā te mea, Kāore anō kōrua kia whai piro. Ka mahara ake au, ka taea rānei te tuku i tētahi tokorua ki te kāinga? Nā te mea e 30 hēkona e toe ana, e kore ki te kore ngā piro, Ko te kore tuatoru, ko te koretake o tēnei tokorua. Ka eke ki ngā hēkona 10 whakamutunga, me te aha, he piro tūreiti rānei, he aha kē rānei. Kāo, kua pau te wā, kore ki te kore ngā tatau, nō reira ka eke tātou ki te wā tāpiri. Anei, piro. E arotahi ana tēnei tokorua me te aha, kua kēhi! Pai te kēmu e hoa. Āe, ka pai, e hika mā, te iri mana, ko koe te toa, taihoa e whakairihia ai tō mana i tēnei hōtaka i eke panuku, tēnā, ka tukuna koe e hoki ki te manga tākaro, e hoa, Taiwera, tēnā, kia kōrero tāua. E hoa, i tata eke koe ki te kāhui tokorima o runga, kōrero mai mō ō hoa ka mahue mai ki muri. Ā, ko te tūmanako ka eke a Moko, ā, Te Rangihuna rānei. Ā, yeah, koirā noa. Āe, Taiwera, e hoa, tēnā, ka whakairihia tō kete kōrero i konei, i tēnei hōtaka i eke panuku, heoi, e mihi nui ana ki a koe mōu i tae mai. E mihi ana hoki ki a koutou kei ngā mātāwaka o te motu i whakakukū mai rā ō koutou waka ki tā tātou hōtaka. I mua i tā tātou whakakapi ake, tēnā, Kia tirohia e tātou te mounu o te hōtaka toa whakaihuwaka e haere ake nei. Kei wareware ko te whiringa toa ka tū hei te pō mere te 29 o Hūrae hei te whitu karaka ki Twitch. Toro atu ki tā mātou paeāhua ki Arataua mō ngā taipitopito.